Palju õnne. Poolfinaal nagu poolfinaal olema peab. Võitluslik, kohati ka väga jõuline, aga õnnestus teil lõpuks üks värav ära lüüa ja edasi minna, nagu näha oli, siis rõõm on suur. Ja ma arvan, et tähtis oli tänaselt just kõik kuidas ära minna nii-öelda võiduga. Et teame, et Narvas on raske mängida nii oludega kui ka meeskonna poolest on nad tugevad võitlejad lõpuni. Täna oli küll ka mingi tuul siin ja oleks nagu Kuressaares olnud, et natuke segas, aga ma arvan, et täitsime oma ülesannet ja läksime siit edasi. Üsna algusest Rans jäi vähemus, muutis see kuidagi nagu teie mänguplaani ka mingil moel? Ma arvan, võin öelda, et muutisime natuke nagu laisaks või selliseks liiga mugavaks, et lihtsad asjad, selline palli kaotus ka selle ees, kiire kontra ja ise teeme sellise, noh, saame vaielda, aga noh, ei tohi kohtunikul kinkida seda varianti, et ta saaks nagu mõelda selle peale, et ma arvan, jah, oleks pidanud rohkem nii-öelda sama asja edasi tegema lihtsalt võib-olla veel kiiremini. Poolel tehtud vahetus Igor Subotin sisse tundus, et muutis teie mängu nagu kuidagi rahulikumaks või tuli see treeneri poolaja jutust, mis see teise poolaja eesmärk enne kõik oli? Ma arvan, jah, et seest anti suhteliselt lihtsad juhised, et hoiame mängu lihtsana, võimalusel teeme kaks puudet, väljak on raske, otsime nii-öelda lihtsamad lahendusi, üritame palli maas hoida, kuna tuulega või igati pidi see pall nii-öelda lennata ja Subotin on, ma arvan, nii-öelda kogenud mänge ja tegi seda, mis ta paluti, et nii ta on. Väravani jõudmiseni siiski läks päris palju aega, aga tundus, et enne seda nagu kontrolli mängu üle saite kuskil teise poole ja keskel päris korralikult kätte. Närvilisust nagu väga ei paistnud või oli seda väljakul ikkagi tunda ka veidi? Ma arvan, et meil oli siuksed kohati esimesel poolel ka mingid sellised rünnaku algsed tekkisid, lihtsalt oli vaja ille täppanna, et seal endal pole olukord oleks võinud paremini selle palli eest läbi mängida või oma mängid leida ja teine poolega ma arvan, et me suutsime jah rahulikuks jääda, et ei pannud endale pinged peale ja teadsime, et kui me mängime ja teeme oma asja, siis see nii-öelda võimalus tuleb, siis tuleb vist ära kasutada. Nagu sa ütlesid, täna oli tähtis siit ükskõik kuidas võiduga ära minna, nüüd ootab suur finaalis. Just, aga noh, ma arvan, enne on meil siin ka tugevad proovikirid liigas, et tuleb juba kolmapäeval Levadiaga madistada, et nüüd tuleb puhata ja edasi minna. Aitäh sulle, jõudu!